Jalanan ke Semalu. Tengah-tengah sih. Setelah, setelah gong. Kandang Gepeng, Kandang Sari, Kandang Gepeng, Kandang Gepeng. Nggih, napak Tengah Agung, dengan ada yang menyusul penyerapan. Nggih. Tengah Agung, siapa, Bu? Tengah-tengah. Sudah nih, baru jalan. Sudah nih, baru jalan. Hah? Sudah nih. Saya ke depan, saya ke depan, saya ke depan. Tengah-tengah makanya. Yang cara pindah, malu pas story. Dorin gong, oyong, dorin gong. Gongnya kamu semua. Ini dorin ini, Pak. Oh, tengah-tengah. Oh, di sini. Prajuru pecalang, selaku pecalang, niki ngampil niki ring pemedal telunge, gitu. Nggih, mangda becik mati. Sami mebos rebab Sekar Agung. Tuan, nggih. Nggih, monggo niki. Pasepan dulu, pecalang. Nggih. Dan, nggih, sami rebab Sekar Agung masih sami nggih. Mriki, mriki sampun. Nggih. Canang Sari, Canang Retno gitu. Canang Sari, Retno, nggih, nggih, mriki, mriki gitu. Nggih, terus, terus. Tirta, Tirta, terus. Pun. Kober, Kedung, sami, sami. Kejeroan, kejeroan. Bang, bang, ini geteran, ini geteran. Terus. Kedungnya cukup aja. Kedungnya cukup aja. Nah. Nggih. Sami mangkin pelawatan sami gitu. Margi saking Bedlodé, nggih, Bedlodé sami. Tebangunan duméné jero ring jaba tengah kalian umum nggih. Duaning ring jeroan nika pacang hias, tapi patah terus anu, Bang. Tes. Puput dumun jero majebos kantun nglinggihang palinggihan. Majebos dumun. Ratu Gedé, jero, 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 munggah, munggah, munggah. Untaté kauh, jero, untaté kauh. Pelawatan sami niki, teman, pelawatan sami niki. Jero, jero, niki, niki, niki. Apa nang yang ranjang, teman? Kasih feedback kan? Ya, setios ida dané sané wegawan. Titiang nunas rahajeng ring pamedek sareng sami. Kaping ajeng linggih jero mangku, jero dangku sareng sami, sané pangasuciang titiang. Aduh, suryan titiang, Gus Haji, mangku kalian lan semeton. Sané banget banget bakti titiang puniki. Ring prajuru saking pangiring Ratu Gedé lan pamedek sareng sami sané banget banget titiang, tresna titiang puniki. Kaping ajeng titiang aturang suksma puniki ring sapangrauh iring Ratu Gedé puniki sampun pedek tangkil ring Pura Puseh sapuniki. Nah, titiang mapakéling pamargi sané bénjang. Sané bénjang, ri tepengan jagi pacang melaspas, tur maning napi wastané jagi pacang pasupati palinggihan Ida. Titiang nunas krama sareng sami sampun sané dibi menawi ring pangiring sampun kasogiahang. Nah, dados ri sajeroning pamargi bénjang ri wusan driki, Ida dané sampun uning jagi pacang ngrauhang Ida Betara Prabu saking Pengawatan. Nah, titiang nunas, utamané ring generasi muda, ring alit-alit, yowana sareng sami, iring karyanin puniki, désa adat duéné puniki nama. Menawi sampun pisan bénjang, napi wastané, malomba kénten. Nah, duaning niki nak wau jagi pacang titiang jeroning ngrincikang, nah niki iring napi kapituduhan saking prajuru jeroné, taler ring désa adat, iring tuonin sareng sami, kénten nggih. Nah, sutios punika, duaning puniki pamargi jam 10. Ida Pranda sampun ngamargiang ngriki, sapunapi ja antuk iring jaga katreptian, jaga kasucian, tur maning kawéntenan ring pura niki. Nah, jeroné sané luwénang. Titiang ngamandinin dados prajuru sareng papat puniki ring adat, ngamandinin ngélingang ngreptiang krama sareng sami. Nah, ring sajeroning punika, ring pamargi-pamargi napi luiré, iring ring sajeroning puniki, jeroné mapikayun tur maning iring napi wastané? Ngawit bénjang jeroné ngrastiti dumugi jagat jeroné mriki sadia rahayu sareng sami. Menawi titiang kadi sapunika, malih jebos menawi ring jero pangiring, nah, napi sané kaaturan sané sampun-sampun durus, menapi wastané tubawanin sapunika. Menawi kadi sapunika prasida titiang matur, ring sajeroning puniki kirang langkung titiang nunas geng pangampura, untat titiang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Belum ya?